me da mucha vergüenza. Por favor, no se coman un plato de judías antes de meterse en un avión. Chiquita flatulencia se echa cada persona. O sea, es que yo hay veces que me tengo que tapar la nariz o poner algo en la nariz porque de verdad. Pero que se comieron, niños, que se comieron. Y claramente yo, por ejemplo, que si voy por la mañana y yo qué sé, desayuno, por las mañanas es mi hora. Obviamente no voy a desayunar porque si no, me cago toda en el avión.